Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Leon. Leon com. Cedo para amanhã. Mazoco. Meu pai. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia. N ten agradese tudu algen ki partilha nha múzika, tudu pesoas ki da-m pawa i tanbe kel ki sta blokiadu dja sta blokiadu pamodi pamodi ami mi si N papia N ta kunpri nha kuza ki N ta faze monti algen N korda ku monti mensajen N ka sabe pa mi N djobe mensajen di ningen onti N dexa nha Nha kuza li, N ka sta pa risponde mensaji di ningen, prinsipalmenti pesoa ki nu konxe, nhos ba pa merda, nhos ba tranka yo na ratxa kadera. Ami, ami N ta fla nha kuza, ami tilifoni di meu, facebook di meu, N ta blokia kenha ki mi N kre, ok? Ok? Maioria di pesoas ki é korason mau é kes pesoa ki me manda mensaji, ka ta partilha múzika, ka ta, pelo menu tanbe, nos inda ta pidi mas un kuza, nhos tudu nhos da like, pelo menu pa N tene, pa N txiga 1000 like. Kes simana li, ok? N ta agradese nhu tudu nhos ki partilha nha múzika, nho pa nho da un gostu, nho da un like, é mutu inportanti pa nos, pamodi si txiga 1000 like dja kuza ta fika más bunitu i i tanbe bo di pesoas partilha, bo di pesoas manda mensaji, bo di pesoas, bo di pesoas ka sabia si múzika sai, bo di eu amo múzika sai fin di simana, munti makaku bejus ta sta na putaria pa li pa la, i tanbe nha amigu tanbe ki N partilha i N ben kaba ta sabe. Pamodi e ami tanbe morena e pula morena nka blokiau inda pamodi enfin pamodi inda nka ta da pa blokia pamodi bo ka partilha i mosinhu e nkaba ta blokia makaku bedju mosinhu nta konta nho un verdadi mosinhu so ki munti algen atxa kre ma si nblokial ma nta di blokiau kila kila mosinhu koka ku puna sanita ki pa baxu dja fika la. Ami nu konxe la di Cabo Verde, sertu? E ka ba mesmu flau pa bu partilha, ami nta sta li, nta sta. Mi maioria di pesoas ki nta ki mai ben manda mensaji ki nkaba ta blokia, e so pesoas ki nkonxe, so pesoas ki ki nu kria djuntu, so pesoas ki nu ten mesmu sangi, so pesoas. Pur isu ki nblokiau, sabi pamodi? Pamodi nhos bai ti undi ki mi nka mesti nhos. Ami nmesti nha trabadju, dja nben, dja nrebenta karni, dja nkume. Ami nten dos kuza ki nka ta preokupa ku el, nha obu. Ku nha trabadju. O restu é restu. Fidju es sta grandi, es trabadja, es kume, bebe, se i irma ba katikati ku si maridu, i primu ku prima ba kamba na infernu. Ami N ka ten, ami ningen ka mete na ala-m ku garganta tudu mariadu di festa li. I komu nhos da ma nhos é ma nhos é família ki é família di merda, i nho ben di frenti, nho ben manda mensajen, ami N ka meste nhos. Ami nen na kel tenpu ki nu ka tinha nada, N ka meste nhos. Awa N ate meste-u gosi li nsin, ki N sa ma nhos é más pior ki fri da kadera. Mosinhus, algen bu ka meste da nada. Go, pa N fla un kusa, komu N sta na nha, na nha vídius, ami si N ben riklama na nha vídius, mosinhu, ami N djuda txeu pesoas, dja N fase munti algen kusa sabi, dja N pode fase munti algen kusa ka sabi. Abo bu ta atxa ma na mundu, bon dia, bon dia, Rafael. Rafael, bu ka partilha inda? N ta bloka ku kunhadu ku kunhadu no kuma ki ta fladu e maridu di bu fidju ma kila N ta pega la na kasa e gosi ta mora pertu mas nhos odja kantu N fasi nhas video onti ki N sa ta fala di blokia ami N tene nhas motivu ki N ta fasi nhas senas e pamodi gosi na mundu Munti algen ta uza bu nomi, ma munti algen aki sta na ta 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 sta na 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 sitiu ki limera ves munti algen ta ten tilifoni na mo, so ten tilifoni na mo ta kaba ta oia vida nessa, ah nessa oi nessa di ki jetu li, otu ta papia mariadu, oi kes tolu li, otu ta papia mariadu, ah ki algen papia ben, oh Nelson, Nelson, mi é fã di Nelson, ah es ta ben ku rotu sima pitada. Un dia, e nessa nha sobrinhu, nessa nha tiu, nessa kila kila, nho ratxa el kadera. Nho ratxa el kadera. Aki papiadu mal, es ta papia mal, aki papiadu ben, es ta papia ben pamodi ramedi ka ten. Sa ntende? So ki mi, Nelson di kel jetu, ami ningen ka sa ta da nada. Ami imajina un kusa, ami N fasi nhas vídius, N fla ma N ta partilha, ma sinhor, ami N ten komu di fla ma N ta partilha pesoas, ma N ka limia nomi di ningen. Família é txeu ki otu si móre propi N ta da grasas a Deus. Ntende? Maioria di pesoas ki sa ta djuda-m partilha, ki ta djuda-m da, nho da like tanbe, é so pesoas ki mi N ka konxe. É so pesoas ki ki N ka konxe, é so pesoas ki nen. Ka konxe-m pesoalmenti, so ta sigi-m. Pesoas ki mi dja N konxe, dja nu konvive djuntu, pesoas ki nu ten mésmu sangi, é pesoa ki más ta pâpia mal di bo, é pesoa ki más ta tenta intera-u, é pesoas ki ta xinti medu partilha bu sénas. Pamodi ma N ba bu fika famozu, ma N ba bu, ken dizer, mosinhu ami é algen ki ta abrasa tudu mundu, ma ami algen ka ta abrasa-m nau sima N ta abrasa tudu mundu. Ami N ta fla mosinhu, i N ten alguns pesoas ki N sta ta inkaba ta manda mensajen pa N da algun verdadi. Pamodi, mosinhu, ami N ka ta kre so na ora tristi pa bu ta txoma-m pa bu ta intxora na nha petu. Pamodi? Pamodi ki so aku meste ku aku u sa ta afronta, aku a ta pidi matadu, aku ta oia morti dja ben, bu ta intxoma di kel jetu sima Dios. Aki yo xinti dja afronta bu ta ben, oh Dios, nhu djuda-m. Ma pamodi bu ka ta limia di Dios tudu santu dia bu da mon na testa bu fla Nhor Deus pa djuda-u, pa abensoa-u bu kasa ku bu familia. Pamodi tudu algen kre sta, kre sta na topi, ma ningen ka kre djuda algen txiga na topi. Abo si bu ka kre djuda-m, bu atxa ma N ten ki ta djuda-u? Ntende? Djo onti N resebe un mensaji di un minina i i tanbe N sa ta fla nhos, mosinhus, ka nhos konfundi algen ki ta fase vídius. Ami N ka dexa di djuda pesoas, so ki mi N ka mutu tene tenpu di djuda pesoas i N e ku trabadju ku sabru ku tudu. Mu N ten N ten tanbe nha senas tanbe pa rezolve tanbe. Mi N ten nhas kuza pa N fase i i. Mosinhu, N ka ta fla nhos un kuza. Ki nhos ta pidi algen i gosi N ka ta txega un pontu ki N ka ten papia. A ki nhos ta pidi un algen ajuda, nhos toma kuidadu ku pidi un algen ajuda, ok? I avi nhu ka ta kre fla, ma N ta fla pa N da stop algun pesoas. I tivi un pesoas ki manda mensaji na sesta-fera. Komu sesta-fera nu tinha fe, nu tinha festa ku artista, ku sena, ku tinha tudu pa li, tudu trapalhadu. Bon dia, bon dia di Deus, bon dia di Deus pa tudu mundu. Mosinhu, a ki nhos ta partilha tanbe, nhos ta da kel like tanbe, sa ntende? Like é inportanti, N ka sabia si é inportanti, é inportanti. I gosi N ta oia pamodi ki Juzé ta brigaba like, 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 like. Gosi bu ta djuda like, mosinhu, si no pode djuda pesoas ku partilha un senas na Facebook, é inportanti pa kel pesoa. Pamodi sima bu ta meste ajuda, si ki N ta meste. Si mi N ta djudau tanbe, tenta djuda-m tanbe. I, i pa partilha é di grasa, mosinhus. É di grasa, é di grasa. I, olha, i, mosinhu, N ta fla nhos un kusa, nunka ka bu uza bu fidju i pa pidi ajuda pa nada. I ten un, kaba un minina ta pi, ki ben pidi-m ajuda, so ki minina i si fidju ba skola dintu ku algun di nhas fidjus ki dja N konxe dretu ki sta na skola, bu ntende? I pamodi mosinhu, aves bu ka ta kre papia ma mosinhus, aves pesoas ta oiau na redi sosial, ta oiau ma yu kustuma djuda, ta oiau ma yu kustuma djuda pesoas, i N ta N ten prioridadi di djuda pesoas pa N uza nha internet pa N djuda pesoas, i mas mosinhu ten munti pesoas ki ata meste ajuda pa vaidadi. N ta fla di nsin pamodi abi tanbe N ka sta li i mosinhu é un kusa ki é tristi N ka kre mesmu N ka sa ta fla-l propi N ka ta fla-l dja N sta ma ta mi ta ben manda mensajen pamodi é tristi ten algen ki ta meste ajuda mosinhu ten algen ki ka meste ajuda ten algen ki meste ajuda pa ba festa ten algen ki meste ajuda pa putaria mosinhu nos tudu no abi no kapiton di txon no trabadja si algen fla ma Kau Verdi ka ten trabadju N ta fla nhos mintira ki konta Lixonburgu ten trabadju N pui na internet trabadju ka parse omi nun omi ka kre trabadju. I tanbe N sa ta fla mas un stória li nsin. E, e, rapaz di Luxemburgo, nos tudu nos é só brother, nos tudu nos é só amigo. E brother amigo não, nos tudu ta fla ku meu irmão tinha. E um pôr na internet e mangá também se alguém de trabalho para trabalhar próprio. Bu ka trabalha, para com aquele pide alguém 5 euro com 10 euro, ok? E sima u ta sta xintadu u ta mira ke 5 ku 10 eru, si tanbe ki N ta kansa pa mi buska 5 eru. Nhos para di ke visu ki sta li, nhos kre sta bazofu, rasta ben konpodu, ben bazofu, tantu ku ta fika so ta pidi algen dinheru, i nhos tradu 2 eru ta pidi 5 eru ku 10 eru. Nhos toma ku nhos ba trabadja, nhos ta na Lixonburgu, e tera di oportunidadi, nhos ta ben Lixonburgu, nhos ka kre trabadja, nhos kre fika, nhos sta so ta pidi, ta pidi, ta pidi, ta pidi. Algen ka pode sta li na gara pa toma un serveja trankilu, pa rilaxa, pa mantenha, pamodi es ta ben, si u ka da ta fika ta xatia. Ok nhos kumesa tra katxa nhos ka di txon nhos ba trabadja tanbe ok nhos ba trabadja pamo tudu algen ta trabadja la ma duenti li dati sabru n fika n sta ma duenti tas di tosi dor na garganta ninguém ta fasi ramedi pa n sta ku un bokadinhu gripi ku dor na garganta ma nho anti di onti sta un kalor pa kaseti oxi sta un friu é friu ku tudu kuza n pui n pui anunsiu na trabadju ma n sta ta meste algen di trabadju li na Luxemburgo E, e, e numa ka ku ka trabalha encontra ku rapaz próprio que Nelson eu pôr anúncio já não, nunca que trabalha na obra nhos para ta fika ta pidi alguém dinheiro ok dia que nhos pidi alguém dinheiro que alguém dá nho ku pedra dentro boca nhos ta ba trabalha nhos ba trabalha e lá de 4 horas já levanta doente em cima já levanta também trabalha e, e problema está pediu está pediu 10 5 euros. Su tra ta pidi 2 zeru, bu tra un mo di mueda ben nota, ta kre pidi un nota. Bon, nu bai na otu parti. Mosinhu, mosinhu, nhos oia un kusa tristeza ki N oia na, N oia dadi dia dimingu di asuntu di tranka fulha. Gosi N ta ben na kusa di verdadi, xa N xinta ben xintadu. Mosinhus, tranka, tranka fulha é un rapasinhu ki kantaba pa tudu kuma un kuladera, tinda e ta kanta propi. I N ta kontau verdadi, é un dus múzika kauverdianu ki senpri ta txiga un milhon, ma so ki e munti rapaz ka sa abrasa kunpanheru mas. Djo gosi da kes kazu ku tranka fulha li. Argen ki ta sta ta trata-i sima ratxa kadera, tudu ta partilha. Pa mandau 50 euro. Mi ku 10 fidju pa nda kumida pa mandau 50 euro. Sera ki é diabu ta ka manda tilifoni? Mozinhu, N odja tantu argen ta partilha i, i kes sufrimentu di tranka fulha, mas argen ka ta partilha kartasu di CA ki sabia pa festa. Argen ka ta partilha si múzika. Bu ta ntende? Porra, boa tarde ta mi levantadu, mi lanta la di 4 horas. Mocinho, então é um kusa, mocinho cabo-verdiano, oh, mocinho, kusa de tristeza, kusa de mágoa, kusa de dor, não está pronto para não partilha. Mocinho, mocinho, será que a, a mim tem que tá, a mim tem que tá fazer um, dia que fazer música para inflamar, kusa que para inflamar, a quem tá trem, não, para fazer música, com o vídeo não tá pilado, pô. Ami uniku video ki N pode fase na musika ki N sa ma ta txiga un milhon é pa N fase video N ta N ta kume pa furu so pode ser pamodi ami briga N ka ta briga bu ntende ma mosinhu kusa ki kusa tranka fulha li go mexi ku mi txeu pamodi N fika tristi go N fika tristi pamodi gosi kada kada algen ta fika ta ta fla di si manera sima ki era un mostru I ningen ka sabe su sertu sertu sta mensaji ki algen ta fla ma ma e na difende ki kontise, ta algen ki ta fla otu. É tristi ki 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 pesoas ten pesoas ki ten koraji mosinhu. Mosinhu modi mi N ta fla mosinhu nu toma kuidadu ku ta txoma algen pa nu ta fla mosinhu moda nos ki nos influensia ki nu ta fase nos video li é bon ta toma li mo me ki nu ta fase nos videos mosinhu ta ben un monti mensaji negativus mosinhu nhos ta kridita ma ben algen o kel es ka prega inda. Kel-li ka prende. N gosta ma sta algen la di inisi ki manda-m mensajen ki é, é, é tristi, mosinhu. Sta algen la di inisi. Ami N ta kre pa kel kuza li é ka mintira. Pamodi, mosinhu, N sta la na kaza, N sta la na kaza, ma N ka sta mi so. I algen txoma-m na, txoma-m la di inisi. La di inisi, mosinhu. Aves bu ka ta kre fla kuza, mas, mosinhu, ami, ami N ka ten medu di ningen, mosinhu. Ami si bu txoma-m na tilifoni, ben papia na vida di algen, si ken fla ka ten nada a ver. Obrigadu, obrigadu, mosinhu. Mosinhu, nhos oia, algen txoma-m la di inísiu, ku un vídiu xamada N sta sô na kusia. Dipôs ki N ka fase nha vídius, ki ta pâpia é pâpia di tranka-fulha. Nhos oia ti undi ki algen nos é kapás, nhos oia ti undi ki nos é kapás. El fla, Ya, môs, mi tranka-fulha e na fésta, na e ka durmiba dia di dia di fésta. Nhos oia kuzê ki el fla. N ten tudu gravadu li, N krê ben sabe tudu kes stória, pamodi ta parse na ovidu di nos dôs. N ta fla di li pa tudu algen sabe. Tudu algen ki é nha fã, nhos ta fla-m si N debe pui o N ka pui. No ta falaba di vídiu xamada nos dos. Má nha vós ka ta da, ka ta da pa obi, N ka, N ka, N ka sabe grava ki sô si vó ki ta sai. El fla ma tranka fulha ma, ma, ma sta na botizadu sábadu, ma ka durmi dia dimingu, ma sai ba fase múzika, ma ben mi kontra ku tranka fulha ku rapasi na bebe, ma tranka fulha staba drogadu, staba kel-li, staba kel-la, ta buska konfuzan, ma tranka fulha entra kasa ta mata, ta briga tudu algen. Ami é ki fla-m, N ten tudu gravadu li. Bo ki txoma-m ku fla-m onti di tardi. Di la ki omi pergunta-m kuze ki pasa ku kel mos ki ta kanta. El fla, Kel mos ki papia ku bo gosi di nsin, el é kuse? N fla, No, el ta konta-m di kusa ki pasa sima ki el staba la. Váriu algen ta fla-m, el txiga, mi el na diskuti ku se amigu, el é papia di signifika sima kes ku tranka fulha es uza un kusa. Pur isu ki bu ta oia un, bu ta oia algen ku gana pega algen pa intera. Ma N ten serteza ma kel mos la ka kontra ku tranka fulha nada ninhun. El ka kontra ku el. El ka kontra ku el, el ka kontra ku el, el ka kontra ku el. El ka kontra ku el. Na mania, na ora ki el ta fla-m di tranka fulha, mi é kontra ku tranka fulha la nsin. Nton, é ki ora ki kusa kontise? Kusa kontise anti manxi. El fla mi kuma tranka fulha kontra ku el la na un kau ki ta bendedu bebida, ki sta na, na, na indianu, ma txiga tudu moku, kel-li kel-la, ki staba so di branku ku fatu branku. Ami N ta atxa ma tranka, ami na nha fakuldadi mental ki mi N ten, tranka fulha staba sabru na festa. N odja na festa sabru di botizadu el ta kanta di noti ki N atxa el ta kanta na festa di si fidju ami N odja kel video mo sera ki tranka fulha kes ropa branku un omi ka ta fika ku el di se noti maxi di sedu pa noti ti 8 ora di noti di kel ki N sabi ami N ka sabi ki ora ki kontisi kela mas kel algen li. Kel lingua ki el linguara li, a ki N ben sabe tudu kusa. Kel konbersa ki nu papia mi ku bo, nu papia kuazi 25 minutu. N ta pui na internet, bu ka kontenti, bu ka kontenti mi go. Mosinhu, si nu ka sabe un kusa, ka nu papia. Di manera ki el papia la, nsin el staba la. Ma el staba la. Ke na konbersu el ka staba na kel skola. Ma ben ma ba sta na indianu, indianu isu mas akilu, na bebi, na konfuzan. Ami pa oxi N ka obi ningen ta fla ma Tanga Folha pidi briga ku algen antis di txiga kasa. Ten algen ta papia, mo sin zoi gosta di nsin, un monti algen pa ganha fama ta manda mensaji pa propi si kabesa pa fla ma ma kin ma staba la mo sin. Ningen ka sabi retamenti kuse ki kontisi. Ningen ka sabi. Un oi ki fla ke mosa fla di kunhadu e papia. Mosinhu, realmenti pesoa ki staba la ninhun ka da satisfason na ningen. Ningen ki staba la ka papia, mudjer di tranka fulha ka papia, irmon ka papia, tranka fulha ka papia, ningen ki staba na kel festa la ningen nu ka obi ta papiadu inda. E se ba se ba ki linguada, e mi ki linguada, e tudu pajina e kila ke sta fla. Mi sabe kela mos, mi sabe kela. Imajina, mosinhus, ten algen ki ta uza kes. Kes tristeza, mosinhu, modi e kontisi o tranka da o ka da o kontisi e tristi pamodi es ku mina es ten fidju es e mudjer ku maridu i nen ka ta fla ma e ta sipara kes ka ta sipara propi nu ka ta sabi kuse ki ta djunta na familia nu ka sabi kuse ki kontisi nu ka sabi kuse ki bai ki dexa di bai tranka fulha es sta un kondenadu sima ke e sai pamodi nos gosi nu ka podi toma un kopu nu ka podi sai nu ka podi ba li nu ka podi ba la pamodi si nu sai ki nu ala nu ten kulpa e nu sai e nu ben e nu droga e nu fasi e nu kontisi. Bo ta intende? Nu ten ki ta kondena pesoa di kuza ki nu ka sabe. Aves ten un monti pesoa ki ta kondena di kuza ki el ta pasal mas pior. Mo si ningen diretamenti ka sabe kuse ki pasa diretamenti. Anos nu sabe, ten un vos di un mos ki ta fala purtuges moda angolanu ki sa ta fala, me ta mura pe di tranka fulha, me sa ma tranka fulha manera algun, tudu bon. Mo si mi ka ta fla ma é verdadi, mi ka ta fla ma tranka fulha, mo si di kel ki nos na mundu interu. No nu konxe tranka fulha na si música na pessoas dretu graças a Deus mi nka ten nada kexa nka ten nada fla era pa sinhu ki dja ba nha kasa e durmi na nha kasa e nu kume nu bebe e nu divirti e nu pasia e nu divirti nka ten nada fla di kusa ki mi nka sabi ami nten ki ta fla di kel kusa ki mi nta fasi nka podi fla un kusa pamodi bo dja fla so ki na storia ki sta li Ningen ka fla ma Tranka Folha staba ta buska konfuzon na kusa. Kel-li algen ki fla la di inísiu, txoma na vida xamada, Mosinhu, ami N ta fla un kusa. Nhos toma atenson na txoma algen pa nhos ta fla algen kusa ki nhos ka sabe. Nhos toma atenson ku txoma algen pa nhos ta fala di algen. Si bu ka gosta di un pesoas, prubléma é di bo si bu ka gosta. Si pesoa fase un kusa di eradu, txoma kel pesoa bu papia ku kel pesoa. Ago, komu yo sabe ma no nu ta fase, djo ben txiga na mi, djo ben fla-m. Kin dizer, ami dja N ta ser un tolobasku, N ta ben ta fla, Mosinhu tranka fulha, staba moku, sa isu, mas akilu. Aves ki mi N sa ta fase mas pior ki el. Mosinhu, sta un monti omi, sta un monti omi ki sta na kadia na viola si fiju, sta un monti omi ki sta na kadia mata si si fiju, sta un monti algen ki sta na kadia ki mata si mudjer, sta un monti algen ki sta na kadia ki mata si maridu. Mosinhu, kazu na nos kauverdianu, a ki kontisi un kazu, no nu ta ben di frenti, nu ta ben nu ten papia kusa ki nu ka sabi. Maioria di kusa ki sta na internet ningen ka sabe. Maioria di pesoas ki sta na pájina otu, mas nhos otu inda ki sa ta tudu barbaridu. Ta ben na pájina ta papia nfatela, ah ki komentáriu ba amarelu ta paga ta ben. Mosinhu nu toma kuidadu ku alimenta di maldadi di pesoas. Nu toma kuidadu ti pa mosinhu maioria djoli musika di meu sai. Ma bu di ki nu ka brasal, di ze spanhol sal, ma bu ka toia kabuverdianu ta ta foka pa partilha pa pa nu pa Deus abensoa na nos kaminhu. Ma pamodi kel-la ia kontise, nu ka ta spera nu sabe, nu ka ta nu sabe ma ta ben txeu mai ô família ki ta ben. Ami N ka ta krê nun família di ladu di mudjer pa ben pâpia kusa ki ka é. Mosinhu, si tranka fulha ka ten razan, ka ten prubléma, nu ben nu txeu nu fla el ka ten razan, el ka ten razan. Ten algen ki fase más pior. Si si irmon ka ten razan, nu ben nu fla el ka ten razan. Nu pâpia ke ki é verdadi. Ka nu djunta família nhos tanbê, ki nhos nhos ten fidju. Nhos ki staba la na kasa dintu ku tranka fulha, mi N sabe, di kel ki N sabe, tranka fulha ta mura rodiadu ku si familia di si mudjer. Mosinhu, primeru kusa ki N ta fla mosinhu, aku ta mura, aku ta sta dintu ku mudjer, i pur isu ki mi N ka gosta di vivi dintu, ami ku nha mudjer pa nu sta nos dos. Bu pila N poi nos dos, N pila-u poi nos dos, bu pila N pitara nos dos, bu pila N pita nos dos. So ki mi N ta fla nos tudu, nu ka nu ranja mudjer pa nu bati na kunpanheru. Ka ta da sertu nu sipara. Nhos oi, ami N sabe. Un omi a ki sta dintu kasa, a ki ten un festa. Ki festa dja pasa, N sta ma tudu família ta sta la. Si bo bu sta la, bu mai ku pai ka sta la, bu irmon ka sta la, ki bu sta rodiadu di família, poku eru ku ta fase ta signifika txeu. N ka ta toma konta pa tranka fulha. A ku sta, nhos obi, a ku sta dintu kasa di pesoas, nhos oia un konbersu sinplis, N ka sabe nton, N ka ta fla nhos di kel, di kel ki mi N sabe, ki tudu mundu sabe. Ora ki bu sta, N sabe ma ki nu ten un festa di nos, nu ten un festa na nos kasa, nu sabe ma dipos di festa, Ma família tudu ta ben ku panela kumida, ta ben ku kili, ta ben pa kasa. Poku konbersu na bo ki sta la bo so ta parseu un kusa grandi. Bo ntende? Ami N ama kontadu algun stória, N ka kre pa N konta, N kre pesoas ki staba la pa N papia, mosinhu. Ami N ka sta tenta tranka fulha ten razan, N ka ta fla, mosinhus, kazu ta kontise ku nos, sima N sta di trabadju N pode mesmu panha asidenti. É sima bu sta na karu panha asidenti. É sima bu sta la na kasa na na diskuti ku mudjer e pode panha un faka pera kolu bu difende kaba ta more. Ten omi ki ta pega mudjer ta sota ku po mudjer ta bai ta tra kexa pa ben pa pode mata ma faxi. Mas ami nta atxa ma na kazu di tanga fulha di ansin nos ki sta fora ka nu panha kazu mintira pa nu ta konta pesoas. Si bo bu ka sabi Un kusa, Mon si nos kauverdianu nos é kapás di odja sima sera ki sta na kel kazu la, na vez di nu xinta di nu ora pa el, di nu xinta pa nu da forsa, di nu xinta pa nu pa nu reza pa kel pesoas, nu ta inventa kada stória. Modi ki un pesoa ki ti oji ka papia ku mi ta txoma-m na tilifoni ta fla-m un kusa ki N sabe ma kel-la é mintira, mon si. N pergunta-l kantu óra ki kes kusa la kontise, el ka konsigi fla-m. Na stória ki el fla-m ma kusa kontise, E na ora ki el fla mi oia tranka fulha, ki N ka mutu kridita ki el fla ma e kontra na tranka fulha na indianu isu mas akilu mas akilu isu mas akilu ki staba li sin, N fla mosinhus kabuverdianu nhos obi ku mi li ken ki kre komenta pode komenta kabuverdianu ta oia un artista sima tranka fulha li ou sima mi li na un kau ki N sta moku sima u fla be sta konpodu ki parse ma e bo ki sta konpodu bo su ka sta konpodu ka ta txoma-m pa fla kel kusa li sin bu ka ta txoma-m pa fla N sta mutu oia nha video N sta mutu ta fla mosinhus ten munti algen ki satanás N sabe Ma si bo, bo é tranka fulha sima staba na indianu ta buska kunfuzan, ta fasi palesada, djo manda mi video. Mos nhos komenta li nho fla-m si N ten razan o ka ten razan. Mos nos ka nos ki ta fasi videos, nos ki nos é un bokadinhu famozu ta fasi musika, si no odjadu na palesada ta briga ta fasi konfuzan, bo é primeru pesoa ki ta fasi video pa manda algen. Pamo ka fasi un video manda-m? Asin ta tinha prova. N ta fla no tranka fulha realmenti sta moku. Mas nau. Pamodi bu ka fla mi anti di di kel akontiseba? Bu fla-m dipôs ki da géra. Ami go, N ta kre stória pa ki ben go, pa stória ka konta. Ami, bo ki txoma na vídeo chamada, sta li, bu imaji é grandi, bu ta konta-m, ka ta parse nha vós, má bu ta oian la. Bu ta konta-m kusa ki bo bu ka sabe. E ka sabe óra ki da konfuzan. Ora ki da konfuzon, ora ki da géra, el e fla ma soma tranka-fulha staba la na, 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 na Indianu, 8 óra di noti, dia dimingu. Dia dimingu, 8 óra di noti, la na un Indianu, ta buska konfuzon, ma bu ka fase nun vídiu, pamodi, mosinhus, ki kabuverdianu ki ta oia un algen mora tranka-fulha la nsin, na, na un kau ta fase konfuzon, ki bu sta mi ku se mininu, kel otu dia, fase konfuzon ku mesmu ropa, fatu branku, mosinhu, ka ten kabuverdianu, modi bu e portu, so si bu ba festa, bu sta lonji, bu ka ten ropa pa bu troka. Mosinhu, ropa branku, fatu branku ka ta da pa bu bisti txeu. Es ta fla-m la di kasamentu, stória mau kontadu. Ami N ka txoma-u pa fla-m. Komu munti algen gosta di linguada na vida di pesoas, ta txiga un tenpu ki no ten ki no ta no ta kumesa mostra verdadi. Mon sinhor, ka tudu kusa ki el ta fla-u di tranka ki é verdadi. Nin, mosinhus, é tristi e lamentavel di pesoas dja N oia un monti pájina ka ta partilha si trabadju, nau. Un monti pájina. Dja N odja uns 4 pájina ta kumesa ta papia mal di tranka fulha, ta mal di tranka fulha. Kantu ki u stória kumesa ben, pega ke posti e paga pa otu kusa. Pesoas ka nu odja kusa ki pesoas ka nhos odja kusa ki N ta papia pa nhu bai pa nhu para pa N odja-m papia ma N ten prova. Nu nu para di partilha kusa ki nu ka sabe. Alguns ta partilha kusa puzitivu, alguns ta partilha kusa negativu. Mas ki ta tene mas like, mas komentariu é kusa negativu. Na vez di nu rasa nu pidi Deus pa nada ka kontise ku rapasinhu novu, é ku mina es ten fidju, mi mina es é kasadu, es ten se vida. Dja kontise kel-la, ma mosinhu é ka é ka é ka é ka é ka intenson di ningen. É ka mosinhus, modi nos kaverna nos é sima xuxa, mas nhos ta atxa, mosinhu mi N ta atxa ma es é un kazal ton fixi, N ta atxa ma sima kel-la é da kazu, N ta atxa ma Deus ta djuda ke ta ke ta sai, e ten splika pamodi El é un rapasinhu ki dja nkara un monti kusa na mundu i ami N ta. Ami, aves bu ta fika tristi, bu ka ta sabe modi ku ta entra, ma si mi N ta pidi Deus pa tudu foi un mau ntendidu, pa tudu foi na un simplis kuza asin, pa sai kes paranoia la, pa e ben pa e splika kuza mo ki pasa, si pasa, ma mo si maioria di pesoas sa ta kondena rapasinhu di un manera sima ki ka un rapasinhus ki dja pui munti algen alegris. Nhos ta lenbra na tenpu ki e ta fase si musika, e ta e pui munti algen ki na Fransa, na Purtugal, na Lixonburgu, pa tudu Tudu kobon ku ladera staba la i ta pui tudu algen felis ku si múzika. I mesmu ki aves ta ten altus i baxu, tudu kila ta kontise. Oji pode sta tristi, manhan pode sta kontenti. Dja kontise kuza kel kuza la ku el, mas mosinhu é ka dizeju di ningen. É ka dizeju di ningen. Ami propi kantu ki N odjaba ki un vídiu ki algen manda-m, ki algen manda-m, N ka mutu kriditaba pamodi é é lamentavel mosinhu, é tristi. Má mosinhus, bu ta odja tantu algen ta partilha kes sena la nsin. Mosinhu, si algen partilhaba nha múzika sima kel-la, oxi N staba. Rapaz, mi n'staba sima ribon di kal ami. Ma kel-la e ka ta partilha, kel areru ka ta partilha. Por isu ki N ta fla mosinhu, Deus ta da forsa pa si mai, pa si familia, pa sis, pa pa familia pa tudu ladu mosinhu. I N ta spera ma kel-la mi pa nada mi txeu pesoas ki ta manda-m mensaji di asuntu di kel-la N ka N ka rispondi. Otu algen, mosinhu, algen aves ten boka xuxu mosinhu. Ten un minina ki fla-m. E ma mos fladu ma e ma sta na vida ou morti ma di li pa manhan ta ten ser mos ten algen ki pamodi ki Deus ka ta mata kel algen la ke ta fla mos ten un monti algen ki Deus ten ki ta da un ta pa Deus da un mostra pa Deus das un ten un monti pesoas di pajina monti pesoas ki ta xinta ta spera sufrimentu di pesoas pa un algen da si mudjer ku faka pa un algen trai pa kel otu mata kunpanheru pa e ben pui na ses pajina pa es ganha. Mosinhu, ningen ka ta ben bu maioria di pesoas ki ten pajina es ka tra se rostu es ka tra se rostu ma ami nta ten nha nha minha facebook li sin senpri mi nganha nha sigidoris so ku nha ku nha brinkadera ku nha tolisa ku nha brinkadera ku nha parti ku nha inventa nomi kila ki nganha ku el mi ka ta ganha fama li sin pa mi pui nada di ningen di tristeza. Ami uniku kusa ki N ta pui ki N sa ta pila boka é kes panoleru ki sta tudu puta dentu Kau Verdi la. Kel-la N sa ta Kau Verdi já já li N ten pasaji propi, N sa ta bai propi na junhu li N sa ta bai Kau Verdi. N ta pe, N ta di fetu ma lonba po la Kau Verdi. Kel ki te, kel ki biroti ki es ten na kadera tanbe N ta pila-s ku po na biroti ti ki fika pitada. Timor di pitada pa bulita es tene. Un so ki N ta fla nos tudu ki sta li, e nu toma kuidadu ku ku nkrimina algen, nu toma kuidadu ku ku nu nu mete txeu mensaji negativu di pesoas si nu ka sabe un senas di ki ta kontise nu toma kuidadu mior kusa ningen ka ta reza pa pidi pa kel rapasinhu mosinhu nho tudu algen sabe ma Europa un dus pioris kadia ki ten é na Fransa mosinhu un dus pior kadia ki ten é la na Paris. Pur isu ki N ta pidi Deus e pa djuda ki pa djuda e no sima sta li ka sta ningen pa nu djunta ki no ki ten nos pajina pa nu fase pa nu fase nos ki nu ka sabe pa nu fase un pa nu pa nu pidi un ajuda pa nu pui un bon adivogadu pa rapasinhu ka fika la pa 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 kusa ningen ka ta fase kila ami N sa ta fase o pamodi bu ka ta sabe dia di manhan pamodi oxi e ta mestenu manhan nu ka sabe si nu ka ta mestedu tanbe so ki mi N fika tristi pamodi maioria di pesoas sta ta kondena sta pesoas ki ta fla ma mi mi se kunhadu ki tenta da ku faka ten pesoas ki fla mi ka da mi ku faka mi ten rezan ten pesoa ki ta fla ten pesoa ki ta fla ma senpri tranka fulha ma gosta di konfuson tranka fulha ki tenpu ki tranka fulha briga ku algen tranka fulha ki era ki ta briga ku el so e ku tranpi ki pidi briga ki fla tranpi ku tranpi pa abri porta tranpi ka abri porta e kila ki briga ku tranka fulha kustuma briga ku algen algun bes. Tranka fulha nem por dué ka sabe papia ke mandi kusa ka tranka fulha ta briga so ki gosi tudu algen ta ben ta ben kondena ke koitadu pa si otu ta papia ah e ta poi senu na tiktok ma basta e sta dintu si kasa mosi ami nka ta intende cabo verdiano mi nta kre nos tudu ki sta li mosi e nu rasa nu pidi pa rapasinhu pa e sai pa tudu pa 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 diklaresi ka kusa negativu pamodi sima sta la kusa ki pasa kos es ki pasa Deus ta juda ki di pesoa ki ki fika firidu pa pa ka kusa ka foi gravi ki pa rekupera logu i pa tudu pa ben pa ben puse es pas modi ki es é familia kunpanheru i i tanbe sima sta li tanbe nha ten brinka tanbe nhos oi nhos oi nhos oi mosinhu kumesa sabi gosi nha ta kumesa nha trabadju i mosinhus no nu para ku ta txoma algen bu ta bu ta i. Pa bu ta fla kusa di pesoas ki nhos ka sabe. Kusa más dor ki ten na mundu é pesoas ki ta txoma-u ta fla, Mos, bu ka é bu amigu kel kel la ki baza mu di faka ki pida mata. Mos, algen ta papia di manera sima ku ta dize. Mosinhu, N tene kantu mensaji di pesoas tristi. Ami ta da ngana tra tudu kes mensaji. Mosinhu, sima sta li, mos, ta da ngana tra tudu kes mensaji di pesoas. Nelson, bu ka obi tranka fulha kel mos ki ta sta senpri na internet ta da so parolu nsin ka ta trabadja dja e baza mu di faka i fla ya moreba. Ki é so mintira, mosinhu. Mosinhu, é kada tipu di mensaji negativu ki pesoa ta komenta ta da ngana tra tudu kes mensaji moku. Ami tudu N ta tra fotu di kes mensaji, ta da ngana tra tudu pa N pui. Ma é tristi, aves bu ta da-u riba familia. Mo ta ten algen ki ki bu ta sta la bu kasa, ki bu ta sta la na bu kusa so pamodi yo fasi un kusa eradu. É sima mi gosi di nsin, gosi di nsin so da un kasa ku mi gosi di nsin, mo sin es ta ben ladra ki bu ta pensa ki é mi ki ki sta ta la na mundu. Nton gentis, nho fika dretu saba i ter so bebe i Deus ta juda ki ta i ta supera kusa ki kontisi ki ma logu logu Deus ta Deus ta juda ki ami na nha dizeju N ta pidi pa e sai pa e sai i e ta ben sabedu verdadi pamodi ka tudu ki no no ta fladu ki sta na internet ka sta nen 1 pur sentu di kusa di internet la ki sta verdadi mosi di tranka fulha ka sta 1 pur sentu di verdadi la si pode sta 2 pur sentu da di ka sta verdadi la inda ningen ka sabe realmenti verdadi di kel kusa li mas sta algen mosi so na pajina mosi kada tipu pajina ke ta pui kada kusas sima ki keli ya bira un moda sima ki un loja ki abridu é un musika ki ya sai bu ta intende tristeza no kau no go no tenta ngana pa kontisi un kusa pa nen papia ta intende bon genti nho fika dretu live di pronto ta dexa propi nka ta nka ta nka ta nta dexa fika li ola nho fika dretu tudu na paz Deus ku nhos e ami nta kre alguns familias ki sabi algun kusa ki é verdadi pa pa txoma algen pa konta pa konta un algen pelo menos nta kre sabi nsta preokupadu ku rapasinhu nsta preokupadu ku si mudjer nsta preokupadu ku si fidju nsta preokupadu ku si kunhadu nsta preokupadu ku tudu mundu ku familia ta intende nho fika dretu.